Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo tata monggo dula dimanapun Anda berada. Jumpa lagi dengan saya Sadam. Nah, pada video kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara menambahkan hard disk atau mengupgrade hard disk di laptop Acer seri A51444. Oke, buat kalian yang penasaran, silakan tonton video ini sampai selesai. Oke, sebelum laptopnya saya bongkar, saya akan memperkenalkan dulu partner kerja saya, yaitu yang pertama ini ada obeng, terus ini alat untuk mencongkel, ini alat ajaib, dan ini hard disk. Di sini saya menggunakan hard disk merek Seagate dengan kapasitas 1 TB. Nah, ini dia ada bawaan bracket hard disk dan baut skrup bawaan dari Acer, dan ini dia konektor hard disk ke mainboard ini. Oke, sekarang laptopnya akan saya bongkar terlebih dahulu. Ini tinggal dibuka saja skrup di bagian bawah, di bagian sini, terus di bagian sini ada beberapa skrup, ini tinggal dibuka saja menggunakan obeng seperti ini ya, jangan menggunakan tang karena pasti tidak akan masuk di lubang skrup. Oke, kita buka saja. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, sekarang untuk membuka casingnya itu kita cungkil di bagian di bawah sini ya, ini di bagian sini kita cungkil dari sini ya. Oke. Kita cungkil secara perlahan-lahan ya guys. Oke, di bagian ini kita cungkil saja. Nah, ini bagian casing kita lepaskan saja. Oke. Nah, ini bagian dalam dari laptop Acer seri A51544. Nah, di sini terdapat baterai. Terus ini memorinya masih kosong ya, karena memori bawaannya itu sudah tanam di mainboard. Jadi kita masih bisa menambahkan satu buah memori dengan kapasitas 4 GB karena maksimalnya, atau 8 GB karena maksimalnya ini sekitar 20 GB untuk pembacaan memorinya. Nah, di sini terdapat SSD NVMe, ini bawaannya merek Skynix, SK Hynix ya, seperti itu ya tulisannya. Oke, sekarang kita akan memasang hard disk di dalamnya. Nah, pertama kita akan melepaskan dulu konektor baterai di mainboard. Ini kita lepaskan dulu baterainya. Ini kita buka dulu. Oke, baterainya kita lepaskan terlebih dahulu. Nah, sekarang kita pasang dulu hard disk di bagian bracket hard disk. Ini kita pasang dulu ya. Hard disk yang akan kita tambahkan ke dalam, kita pasang ke bagian bracketnya. Ini kita pasang skrupnya. Oke, sekarang kita akan melepaskan dulu kabel fleksibel I/O di bagian sini. Ini kita buka dulu kabelnya.
Terus kita lepaskan bagian WiFi ini. Kita lepaskan dulu WiFi-nya bagian sini. Oke. Nah, ini WiFi-nya kita lepaskan dulu. Di sini terdapat soket untuk kabel hard disk di bagian sini. Ini kita buka saja. Ini. Nah, sekarang kita akan memasang hard disk tadi di bagian dudukan hard disk. Kita pasang di bagian sini. Ini. Pasang seperti ini. Oke, pasang seperti ini ya guys. Oke guys, bisa dilihat. Sekarang kita akan memasang skru penahan hard disk. Kita pasang saja. Oke, ini harddisknya sudah terpasang. Sekarang pasang kembali kabel fleksibel I/O-nya. Oke, pasang terus, pasang kembali. Ini kabel fleksibel harddisk. Kita pasang ke bagian soketnya di mainboard di bagian sini. Tinggal dipasang saja. Oke. Nah, sekarang pasang kembali WiFi-nya. Ini pasang kembali di bagian soket WiFi. Terus pasang lagi skru penahan. Oke, jika semua sudah terpasang seperti ini tinggal kita pasang saja baterai. Oke, pasang kembali kabel konektor baterai ke soket di bagian mainboard. Jangan lupa untuk memasang kembali. Ini lakban apa namanya ini, sudah lupa. Oke, sekarang semuanya sudah terpasang. Terakhir kita pasang casing penutup bawah. Oke, kita tinggal pasang saja. Terus tinggal ditekan-tekan saja seperti ini. Oke, sekarang pasang kembali semua skru yang kita buka tadi. Skru casing kita pasang saja. Oke, sekarang akan kita tes apakah hard disk yang sudah kita pasang terbaca atau tidak. Oke, jadi saya pasang dulu adaptor chargernya. Akan dites, mudah-mudahan hard disknya terbaca. Letakkan dulu adaptornya di bagian sini. Oke, sekarang akan kita tes hidupkan. Kita tes hidupkan, terus tekan tombol F2 untuk masuk ke bagian BIOS. Kita cek di bagian BIOS. Caranya yaitu tekan tombol F2.
Oke. Oke, di BIOS. Nah, di BIOS ini harddisknya sudah terbaca. Di bagian HDD model name ini ST1000LM ini sudah detect ya di bagian BIOS. Sekarang kita akan masuk ke bagian Windows. Oke, sekarang kita akan tes. Oke, sekarang akan kita lihat apakah harddisk yang sudah kita pasang tadi itu terbaca di Windows Explorer. Oke, kita masuk ke My Computer. Nah, di sini belum muncul ya, karena harddisk yang kita pasang tadi itu harddisk baru, jadi belum terpartisi. Nah, untuk mempartisi harddisk tersebut, biasanya kita menggunakan aplikasi Partition Wizard. Jadi buat kalian yang tidak memiliki aplikasi Partition Wizard, di sini kita akan menggunakan tools bawaan dari Windows 10, yaitu Disk Management. Oke, caranya yaitu klik kanan di menu Start. Oke, klik kanan di menu Start, terus pilih Disk Management bagian sini, Disk Management. Ini kita tunggu saja. Nah, jika muncul tampilan seperti ini tinggal kita pilih OK saja. Nah, seperti ini. Ini harddisknya ini disk 0, ini gambarnya masih berwarna hitam seperti ini. Ini belum terpartisi. Jadi kita akan mempartisi harddisk ini yaitu 2 partisi atau 1 partisi, itu terserah. Nah, caranya yaitu ini kita klik kanan saja, terus pilih New Volume, New Simple Volume. Oke. Nah, ini kita pilih Next saja. Nah, sekarang ini kita akan isi kapasitas yang akan kita gunakan. Nah, di sini harddisk yang kita pasang yaitu 1 TB. Jadi kita akan bagi 2. Oke, di sini akan saya isi menjadi 480 GB. Jadi kita akan isi 480.000. Oke, terus kita pilih saja next. Nih, tombol next. Oke, next terus next lagi. Nah, sampai kita sampai di finish. Oke, kita tekan saja finish. Nah, sekarang partisi D sudah terbentuk di bagian sini. Jadi tinggal partisi yang bagian sini belum kita buat. Di sini masih tertulis unallocate. Oke, kita klik lagi di partisi yang belum terpartisi tadi. Oke, klik kanan New Simple Volume, terus kita pilih Next. Next saja, Next, dan Next, terus Finish. Oke, sekarang partisinya sudah kita buat. Jadi di sini SSD itu C, terus harddisk yang kita pasang tadi itu terbagi jadi 2 partisi, D dan E. Oke, tinggal kita close saja. Nah, ini kita bisa lihat partisinya sudah muncul di bagian Windows Explorer. Oke, sekarang ini tinggal kita isi data saja. Oke, kita close saja. Oke, sekian dulu video dari saya. Semoga video ini bisa bermanfaat untuk Anda semua. Silahkan like kalau Anda suka dan dislike kalau tidak suka. Dan kita akan ketemu lagi dengan video-video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.